بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة لهذه الأمة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وانعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، قال الله سبحانه وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وقال سبحانه: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mauliran dito mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala, mga sabarang sin agutan sin pagpamahalayak ni na sinasikitan niyo manghindua pa Allah subhanahu wa ta'ala, pangayuin taniyo kay na naraak kita naraakin ummat na kauna iwan sin ummat hinapusan inpaldaakan kanila dihi papanupain pangayo suhud pamahasot si mahatinggi bat sabab kaunahan nila sa luray nila rin dunya. Demikian kagunahan nila hitanun da hindi dunya supaya aun mahasil nila iwan maani nila aadlaw kana. Mga tuwan, doon adlaw sali dakitan niyo panawan iwan bukol maraat kita niyo sin Allah Ta'ala mangayo yung pangayoon taniyo aming kahuhunahan na to dahil di dunya marana to iwan au hikawin na to dahil sa abad to mga kakasih mga anak apo na muatiranan na sinasikitan niyo pangaddian bunga simpag-iban. Aula-aula na ito nasikitan niyo pangaddian antara singguro iwan sinmuhid. Wala pa kita niyo nakalatul Hindu singguro pamurid niya
sin murid niya. Iniamalan niya. Amuna impalman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum indallah. Ingkatan manusia tiap penjari sin Tuhan. Niagad kanya iwan wala. Kalasahan niya. Kakasihan niya. Aula-aula na to kalasahan niya mga bariman. Damikian pamiddaon niya to amin mga bariman. Wala nagbati laon. Iwan di makalaon. Imalup sila. Parwa parakala. Hikaisa niya ialup nila impaldaakan. Hawak to sila himinan simpaldaakan. Nagdaak kanila kikuyaran. Sila naraak. Lagi yung kuyag nila. Sabab di maggunay nagdaak kanila. Yung magkagunahan. Amun naraak, amun ay mga kita niyo, mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, impamu sin murid paguro niya. Ingkatan naon niya. Basa-basahan sin manusia. Ingkatan gulalan sin manusia. Papagkahilya manusia. Tiyaw niya nadto patay Quran. Inggulalan sin manusia. Pagaran niya iwan papagkahilya. Min waraihi. Tiyaw niya patay Quran niya. Di niya minsan paglingion. Tiyaw niya paunahan niya. Amo na yung kabayaan sin Allah Ta'ala. Uning gulalan kabayaan sin Allah Ta'ala. Butang niya paunahan niya. Sa kauna-una laip niya. Amunin payman sin Allah Ta'ala. Inna akramakum. Nagunal tuod payman sin mahasut sin mahatinggi. Inlawi mulia. Tuhan yung nagbaita. Hapal man niya. Inlawi marayaw mulia. Kakasihan ko payman sin Tuhan. Pagiddaon ko rin nakataan kialasahan ko. Sabing kataan piyapandarin niya kalasahan niya. Aula-aula na yung bariman kalasahan niya. Sa pagiddaon niya pa rin nakataan bariman. Inna akramakum. Inmulia. Kakasihan sin Tuhan doon kani. At kakum. Hisiw-siw rin kani. Mata ng pagmahuga. Mata ng gulalan sinatay niya. Gulalan sin kabtangan niya. Gulalan sinanggaw tabaran niya. Piyatulin niya pamahasot simahating. Bukun gulalan sin, bukun gulalan kawasa, bukun gulalan kusog, bukun gulalan antara cinta iwan tao sa gulalan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yadto mga
katawta manghurang. Dahil nga sa rabian mahal nga, bangaon mahal nga, dahil hata upataon, ayaw na to kalupahan. Aon mahal nga, dahil hatuhan harap paipon niya. Aon mahal nga, dahil haipon harap patagipon. Ang pendeng kato, madto kanila, rin kanila marikato. Ngayon na. Inagi sinambuok, kami marayaw. Inagi sinambuok, kami rin marayaw. Na mga tuwan. Ingkatan kanabihanigan karasulan. Hangkamisyon sila, hangkabisyon sila dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Wala na pindah. Wala nagkingking, wala nagbakun. Sali in maksud. Pera kanila sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kaya na po sa junjungan tani alayhi salatu wassalam. Aun pinakamahal nga. Sa halga piyahatod sintuhan marikato tani. Wasiyatullah li anbiya'ihi wa rusulih. Piyagwasihat sintuhan. Pakanabihan niya iwan pakarasulan niya. Piyagwasihat daisad. Sin kanabihan iwan karasulan paunmat niya. Bang piyagwasihat sin Nabi kahinapusan paummat niya. Danik yanin ummat. Piyagwasihat niya paummat niya. Bang piyagwasihat sin ummat paummat. Pagwasihat sin guru pamurid. Bang pagwasihat sin guru pamurid, hipagwasihat sin naas paana. Bihan mga tuwan. May tayad to. Sarab dahil dito yung sarab, humanggain tao patuhan. Bukong maghalgain tao iwan tao. Sumagawa. Halga. Martabat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Angin subay ayaran na to. Mukunin ayaran gulalan. Sinta upatao. Sumagawa. In ayaran sintao. In sarab niya nagparain Tuhan Nabi wan Rasul. Amin martabat niya dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sabad ito mga tuwan. Masikita niya pangadyan niya ito. Hinangisin murid paguro niya. Hamuk na sa diyang gulalan. Ano pun ko? Di na ako mabaya gulalan sintao. Di na ako mabaya maggulal simbaran ko. Sa gawa, harap ko na pagulalan sin Allah Ta'ala. Uno yan, gulalan yan, yung pag-address ka niya, inna akramakum indallahi atqakum. Matan mulya, sa mulya. Panagpapanjari ka niya, may ta siya mulya, sa rabiyagad niya, indagdus sin kakahinang hipahinang kanya, sin mahasuk si mahatinggi. Naunungan niya yan, inna akramakum indallahi atqakum.
niya nahan sin mga sila. Bangunin na sin pagmaruwa. Inna na sin pagmaruwa. Himinang in tiap-tiap Muslim. Himinang in tiap-tiap Muslim. Usog na kararain ka. Sin ulo-ulo na daakan kaniya sin Tuhan. Hati niya, ayaw sadya siyang himinang sin kabayaan niya. Taikuran niya in kabayaan sin Allah Ta'ala. Tuntulun niya, baran niya, way nahinang niya baran niya, way kaya hanapan niya baran niya, way kaya ipusan niya baran niya. Tuntulun niya, siya abdun lillah, ipon magtag-ipon pa Allah Ta'ala. Bukon ipon magtag-ipon siya kaniya. Intaumul niya patuhan, himinang siya, hinangun niya, in uno-uno na hipapahinang kaniya sila Allah Ta'ala. Ulim vision niya ng simmission niya, ulim maksud niya. Talagang lirid Allah. Dawhatun niya, angutun niya, hakabuhi niya, iwan hakamatay niya, ingkulog, iwan kuyag, si mahasut, si mahatingin. Ano yan, Tuhan, yung kagunahan na to? Ano yan, yung kagunahan na to, din, yung masa natulog, din, yung sinadlaw. Bukong pagkaon, bukong pag-inom, sobra-sobrahan ng pagkaon, sobra-sobrahan ng pag-inom, sa wala doon. Inhinang, hipapahinang kato silang Allah Ta'ala. Balikan na ito mga tuwan. Inhinang, hipapahinang kato tanin silang Allah Ta'ala. Bukong mahunit. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha. Way kita ni reaction Tuhan, sinhinang, ulo-ulo na hinang, kasigpitan kita niyo. Bukong. Ngaita. Hangkan kita nire kasigpitan, paararin sadya kita niyo sintuhan sinatulan. Hinanan niya kita ni muna atulan ang pakita ni riak. Iniatulan hinang niya kato, buko ni paminsan na kato, buko ni pagpaunit kato, hipagpakuyag kato, tudumad po kaniya. Bangkitan niyo kinuyag madtukan niya, kumugdan na kita niyo, hantara na to, magkasiirang magbasa. Tanya mga tuwan. Hindi takato sin tuwan. Wala na mo kamu riaak sinhinan kahunitan kamu. Mayta, piyauna mo na sintuhanin atulan. Dahanan kita ni kahunitan, wala na tuya ka din atulan. Habaran na to, way kahunitan ka to, way kahunitan na to. Ubus na kita nyo hinangang sintuhan. In lima na to, in tainga na to, in katantan, way hunit, kawakan na to, biyawaran na to.
damik kiyan, wayra isab kahunitan, hawak tura akong kita niyo sintuhan, sabab di siya magguna karayawan, sinda akan niya kato tanyo, kita niyo in magguna karayawan. Dahil nga sabab yan, ay kasigpitan iwan di, so na to. Ampari na kita niyo kasigpitan. Sabda kaita niya. Di ta kamura akong, sinhinan kasigpitan kamo. Ngaita, maulong ang malasayin Tuhan kato. Yuridullahu bikumul yusra. Yung kabayaan sin Tuhan kato. Kahayang, kasanyang, na may nakapamulong mano siya, kaya sigpitan na siya, iarad niya yung pikilan niya. Suway niya ararunin nagsangin siyang pikilan niya. Amin dia taan siya hayat, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hindi naman ko muna sintuhan at tulang. Ang pagkawiyatan ni namuli ang di tuwag kasigpit kayo. Namita kita ng kasigpitan sabab wala na to iingat inatulan. Ngayon ituan inatulan himinangin tiap-tiap muslim usugi bambagai hinangin ng kataan ulo naraakan sintuhan wajib iwan sinsunat kiyukuyakan. May takaw kiyukuyakan sabab aun birihilan di aun tutungbasan dito. Misan wala pa kau nang birihilan na kau sintuhan. Sa karunahan na to makagsinatulan. Ang pakitanong ayan bilan na to dalil akal. Mamukataon ang buwahan na kay kabigaran yan, aung kaiman pilak, aung katluan pilak, aung kapatan pilak, aung kawan pilak, bang masuhun, haunin behon mo dito. Nanong sintaw, dito ako kawan pilak ang kakilo. Ayaw, yung kayo magtuluhay. Na ikaw nising kawan pilak manungay, hindi mo amin narayaw. Amin bang kau kumaun kuyagan kau? Nasa kalikiwan siya kau manuhay, pagkaw lumukul, di tulog. Nakaya sabihan, ikaw rin nagpahulog. Dahil yung pangatod mo manuhay sa kalino. Nah, bihan mga tuan. Di kita niyo makajari inian, kaya humitan na ako. Inna ma'al usri yusra. Paiman si mahatut si mahatui, bangkau tinag na aun. Kasigpitan, aun kaunitan. Panuhayon na kayo sin Allah Ta'ala. Di kita niyo makapanuhay. Di kita niyo makapasanyang simbaran na to. Bang kita niyo rin na to pakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. At do mga Tuhan, yung mga taumulya pa Tuhan. Dahil nga sa wagyan, masusa sila wang sila rin makahinang hawak to kabayaan sin Tuhan. Naita, kaya nawaan sila kuyag. Bukod ng nalawa, bulawan, naging bulawan nalawa. Patawad ba nila kang di, wang mayroon di, magtuon kang mga nag-abroad. Matawad din magtuon mo rito, ang king paisal, ang king pahad, katan na sing king aun. Sa rawa, bangkaw kiyalawaan,
kuyag sila Allah subhanahu wa ta'ala hinang wala mo na hinang hamad yung problema ako na ulo pa mga tuwan yung sumunod no? Pagkahinang mo na inuno na ipapahinang sintuhan kayo imaksud mo kumawa sing kuyag bangnahan kau kakuyagan sintuhan dia dunya imanadlaw ka na lang kaya nga bang kinuyag nintuhan kay mo riha dunya pala siyahon kay mo sintuhan ng kataan pepanjari na hindi ako misan na kau makahangatutag kay man wag yan I love you ha-internet mo haununo na yaon at tabi na wala doon in kabayaan sintuhan tani naturan yun ng mga tuwan maginwala na bangin marayaw di kita nimong pagkakuyaran sintuhan di magkangiin na no siya pagtagong sin bahasa wiyaon social media nahinang sila social media sinang kanyang piyagwa sila Allah subhanahu wa ta'ala ampa sila masigla makaratok noon pa ini amin maliso madto manaw magpahindo tumbukon niya na sa diyaw na maghindo ka niya ang maliso na siya magtulog tumbukon niya na sa diyak karungan niya ng kataan tani mga to sa dungay yung tumbukon sinta Rung tumbuk bukun kurik narang rung tumbuk rung ng kataan sa bang kurik yung tumbuk kurik ng kataan turan yung mga katautunungan na bang munginang hindi akan kikuyangan ang pay-pay-pay ng kay musintuan wa an yabta'ida aw an yajtaniba ma nahahu Allahu anhu firaran min ghadabihi wa la'nu hinanga hindi ako na yung hinanga pagka awon hinangin awon di manjari hinang na hindi manjari hinangin layo kau hindi manjari hinangin hali kau hikatu hindi manjari hinangin tapuk kau Baita piraran min la'an lumayo kau iwan tumapuk kau iwan maghali kau dengan muka sentuhan dahil haastong sinallahu ta'ala tayan mga tuan naramumahin ang induayad tubihad tinhantang niya paanta karimun ini kau tahu narayaw patuhan na apabila ito yang narayaw na patuhan narayaw siya pakataan pepanjari amiyan yung kagunahan sin society ang masanatuin hikatu
wa an yata'addaba. Hinang mo ng dakan, tiyangkisan mo ng liangan, suway ang palmanis niya. Ang palmanis sindaakan, ang palmanis sinliangan. Ano yan? An yata'addaba bi adabil islamiyah. Butangi palmanis. Ano tayong palmanis yan? Lingkat. Ano tayong lingkat yan? Kabayaan sintaw kataan. Inusugin kabayaan niya malingkat. Imbagain kabayaan niya malingkat. Inmaas-maas kabayaan niya malingkat. Inbata-bata kabayaan malingkat. Nakauna na may tatuhan. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Yung Tuhan tanuway saranding silingkat. Di ka pang hinuudin lingkat. Laisa kamislihi shay. Way saranding ni. Nah, ilingkat kabayaan cintuhan ibadat, ilingkat kabayaan na to nainang na maksiat, nainang na mulka. Tani mga to. Naulo yan yung palmanis yan. Pag-addat kaw, sinaddat, kabayaan sinagama. Mahal ka din asin in pangaddatan. Dahil nasabab yan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, junjungan alaihi salatu wassalam, diataan kita ni addabani rabbi. Timbay tanya, hindi anakku sintuhan ko pangaddatan. Hasarab sin Panginoon niya ahsana ta'dibi. Di mayawin pangaddatan. May pasiya nabing gulalan kami amin. Tao balkanan kapangandulan. Nato na nilingog ang masa natin. Sali in patta. Indagbos silingog ang masa natin. Sali korupsyon. May mani korupsyon aming kiurap niya na in pag-ibadat niya. Tulad niyo mga tuwan. Wa an yata'addaba bi adabil islamiyah. Junjungan alaihi salatu wassalam, amot tumbitan niya katutan mo. Nabang kita ni mamaya. Sinmalingkat. Lingkat kabayaan sintuhan. Malingkat waktu kita ni himinang sindaakan. Malingkat waktu kita ni tinangkis di haliangan. Al-adabul islamiyah. Pakayun na to. In pangaddatan. Hindu sinahasut sinahatinggi pakatan kanabihan aula-aula na hinapusan Nabi hinabinatu Muhammad alaihi salatu wassalam. Yan mga to. Hangpo tagto katahulin Nabi Hamakkatul Mukarramah nagilong sinaddat. Addat pa Tuhan muna-muna iwan addat pa pagkali. Harap misan na kita ni maaddat magkahirang bukong maaddat pa Tuhan. Di sadya kita niyo. Ang pamigda kita niyo ini. Yung tanda niya, wiyaitaan kita niyo sintoning kamatay. Di na to kaingatan, into para kala, tuwag pakamatay.
Di na to kaingatan. Umong sarab sing kamatay. Suway niya tayo na. At rin to kaingatan. Hikaruhari na to kaingatan kuno na patay. Suway niya tayo na. Pa na to kaingatan. Katu, di niya kaingatan, haulo siya miyatay. Bukan haulo siya ikubo. Impanga surumay tayag tulak langat katu. Sarap bukul, indunya pagulaan. Papag-us-usun kita niyo, dito marayaw pagulaan. Sa kalim, tawyaw, di ko nung marayaw pagulaan. Yan maglalag, hauluwa lang yung marayaw pagpayguan, buhangin marayaw. Sinyaw yung sulat kanya sinallahu ta'ala, Jannatun tajri min tahtihal anhar. Ainun jariyah fiha sururun marfu'ah wa aqwabun mawdu'ah. Tani mga to. Bangkitan niyo kialingkatan sin pagpapaywan dahin di, sin pagpapasyalan dahin di. Inyan signal sa ganyan alamat sa jaridun original. Iyad-tuwid marayaw. Sa kalipyag sagdihan na ito hindi tuway. Kaya sa babian, linagisin murid ang guru niya, obserbahan kung maano siya. Pag kita ko ng linyad to, unurabun siya pagpaigo. Unurabun siya pagkaon, unurabun siya radyo niya, unurabun siya unalan niya, hinakulong na rin, nahig ko na yun to, bangman ako nun niya rapatuhan. Tayan to. Ang panakita niyo ay tahan sinallahu ta'ala. Ittaqullah. Pag mabuka ka mutuod pa Tuhan. Biya rin dagbos, hakka tukati. Sing, sa gunan, pag mabuka. Dahil nga sa wabiyan, yaring kabtangan sin Ibn Mas'ud. Radiyallahu an, hamuk sahabat pilihan. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Pilitan kita ni sinallahu ta'ala papagmabugaon sin pagmabuga sa rayaw-rayaw. Ito na kaya maanahan kain na yung pagmabuga. Amo na yung taulurabul pataw. Yung hinangad to na, inliangan yadto na, impalmanis niya yadto na. Laung sinid ni Mas'ud, in pagmabuga sa runal, pagmabuga perfect patuhan, tuin taud niya. Biha ayat ini, hakka tukatihi, tuin taud niya. Ang niya tunay ng tuyad, tubukon kawain si perfect jukup-jukupan. Ang pamuting kabayaan sin Tuhan, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Naon ang pamuting ni Mas'ud? Tu. Inta umay nang siya, unurabul patuhan,
Subay niya maperti kinto inumadyo pinto niya kabuhi niya. Number 1. Magtaat siya patuhan. Magibadat siya patuhan. Pagtaatan niya inda akan sintuhan. Pagtaatan niya ang sintuhan. Pagtaatan niya ang kataan. Hindi man jari pasuro ng kawayaan niya. Di siya man jari magtaat akal niya, pikilan niya, sahwat niya, nafsu niya. Amad tuwang sinubong mas'ud. Taat siya pa Tuhan, magibadat siya pa Tuhan, salta ayaw sadya siya magmasyat, ununo masyat. Bang marihad to, complete. Sa iyang panamdawan, hikarwa, tuntumun niya sadya. Ay na ka magtuntun simbaran mo. Ay na ka magtuntun sinahli mo. Sabab ang bangkaw tinunto na ahli mo rin kumaingat manuntun putuhan pasaw yung pagtuntun mo mo. Kung mapasaw dito, hindi mo kung pasaw. Nag-enjoy ikaw. Sa matuntun ka, matuntun ka. Sa adlaw susunod, hindi mo pag-enjoy ito. Sabab, wala na roon yung kagayaan sinallahu ta'ala. Kagayaan niyo ramin doa kami. Punto nga. Nahisyo. Pagkuruni adkurukum. Paman sinallahu ta'ala. Kaya pandarita kami, manuntung ka ako. Kaya pandarihanta kami, ipagtuntong ka ako. Ito yan, Tuhan. Panakita-kita, ay na kamo siniyog kanila ito. Wala takunu kallazina nasullaha paansahum anfusahum. Hipatuntun ka ito sinallahu ta'ala insiya. Bukod na kita magtuntun simbaranta. Bukod na kita magtuntun na asinyaon. Sa ilmu na siya. Nakauna na nakataan umahan. Na, hintaw namin itong patungan di malupa. Na ayaw sadya kamo pa ng sintuan, sinunod kanila do, wala nag-ibadat marayaw. In wala nag-ibadat marayaw, wala nanuntong patungan. Kaingatan na ito yung pagtuntun. Sabi na ito kaingatan ninang yung bangbuha din yung pagtuntun tudyo patuhan. Wala takunu kallazina nasullaha paansahum anfusahum ulaika humul fasikun. Ay kamu sinunod kanila ito. Betaan sila, sinabi nila ini hinangun mo, inindi ni manjari hinangun. Wala nila iyangan. Intintun nila baran nila. Intintun nila pagkahin nila, ahli nila. Intintun nila patay, sinibritun. Sa buhon. Sa buhon ninadlaw, tituntun ninadlaw. Inadlaw-adlaw rin niya, tumtumun umalok pa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tani mga tuan. Sindihan ko sinallahu ta'ala, kawantag upat ka dyan, alok kau patuhan yan nga sulat mo. Sa kaluntong-tumon na to, amin yan to na sila, ganong dat. Kita nyo na lupa. Kuwan na sa mga apo na tuwad do. Sa kalini na tungtumon katan. Sa babang na tungtumon katan, kaunutan siya. Dahil sa kabiyan, dahil taan na kau simpon, ay na kau magpaunit, Tuhan mo na sa gantong tuma, karausan na sin Tuhan, patuntumon kayo mo nagdo. Mari kita ni mga anak kapo, mga simbiad to, suway kita ni maggulanawaran na to, dahil sa kabiyan, nahilang minta uuwak. May tauwak, sa mabinuwak, magbayta na simbaran. Na, yan to mga Tuhan, karunahan na to yan. Nagtutuntun-tuntun tao sa yung pagtuntun nila. Magpatay. Patay yung sundok. May tayo nang nabihuling nilang nila yun. Lahon. Haw ng bayan nila, haw ng kauman nila, haw ng barangay nila. May wala dito yung kabayaan sin Tuhan. Nakurat yung pagtuntun. Na, intaw namin itong patuhan, di magkalupa. Tiutuntun na yung dakan, tiutuntun na yung liangan. Hindi haduragbus. Matan siya. Ini kato, magsyukur. Ayaw sadya siya magkupur. Ipagsyukur niya inaon, ni sampay nuway ipagsyukur niya rumatunda. Innahu kana abdan syakura. Giulang sila Allah Ta'ala, insya yaulaw niya, ipon na mo, nagsusukul pa Tuhan. Way nagsukul pa karan niya, way nagsukul pa pikilan niya, way nagsukul pa siyo-siyo, sa harap niya po. Tiyo nagsukul na siya, mataon nagsukul na siya. Way pa rin marato, sukul na siya, sabdo matong na. Naunan ba ita kanya sinto ng dati nilang niya? Walain sa karton. Na, bangyayan piyag suko. Laagidan na kung makakausin po, anong kamuli? Aming punan mo ng kawasan mo katantan, di ka maka. Larang kamu rin na magsuko. Walain kafartum. Bangi pagmaksiyat, hindi matbihilan ka niyo. Mabugatin liman niya simpipintingan simbasi. Di kamu makakuot pamarayaw sa bang pamaksiyat. Tuulawa. Buklad katantan, way kunkun. Wala in syakartum laagidan nakum. Bang mo piyag suko patuhan, uli-uli na hindi dikibihil kayo mo, ganapan na. Sarawa, di na to ma-recognize yung pagganap. Suway kayo kita na to. Suway ka na naman na to. Sinsalaksa na hindi rilan ka to sin Allah Ta'ala. Na into nasabot yan to. Apabila na to din sistema kabayaan sintuhan, amat yung pagyanong hak katukatihi sa rayaw-rayaw pagmapuwa. Kaya
yadto ing kabtangan sin Ibnu Mas'ud tungod pa ayat. Kala Abu Darda, kabtangan sin Abu Darda, tanamut taqwa, perfect pagmabuga. Nasuwa ko ng barang mo, imperfect kayo. Na imperfect ka niya manglangis. Perfect ka niya magbadyo. Aun-aun badyo gumawa, bihon niya. Amad to updated siya hadto. Na, ang peni Abu Darda, India jagahan dia musim. Musim pagtanom, magtanom na siya. Musim pagbisnis, magbisnis na siya. Aula-aulay musim magtag-ipon patuhan. Nauna yan tuan. Imperfect pagmabuha lang niya an yattaqiyallaha hatta yattaqiyahu min misqala jarratin. Yung pagmabuha pa tuhan, suway siya magmabuha. Misan dia dahanglog. Amiyad ito mga tuhan yung gaita sino. Magkagunahan kita niyo pagmabuha. Bukol INC. Incomplete. Pagka nag-school, pagka sin need mo, aun INC, atin niya, bukol juko. Sa mo balikan. Biadahan mga tuwan adlaw susun, takita kayo ng INC mo. Bukol juko ping pagsambayan mo. Bukong-buko ping pagpuasan mo. Bukong-buko ping katanyad. Sinuay yung sabab, di mo mahinang. Diri lang ko budget sindun, diri lang ko budget sinadlaw, diri kayo mo katantan, impanyap, hika, hinang musin hinang. Daakan kayo musin to. Why yung reason na nang mulong? Hangkan ko wala na ilang day ni ako. Why? Sumingin ko simbuhan manggis. Sumingin ko manggis buwahan. Why pamibuwahan, why pamimumanggis, awang danggay. Doon na sabi, doon yung sabab, yun yung kautuhan ko. Hangkan ko wala na ilang sabab, wala makukyarilan na yun. Misalin manok-manok, hindi nila kanila tuka sa dawan siki na kailang puwad marayaw. Wala simusulang harakan sintuhan. Wayon manok-manok, magkalo. Bangong manok-manok nagkalo, kaya pagkalo sin tao. Ingamisan sila nagkano manok-manok da. Tani mga tuwan. Na. Magkagunahan kita niyo perfect yung pagmabuwa taniyo. Magkagunahan kita niyo perfect yung pagtaat taniyo, pagibadat taniyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di damaun wayo si kita niyo agad na to. Maluag na yung guli. Magipat kau manok, magipat kau sapi, magipat kau kambing. Maway na may patmulad to na magipat kau sayon. Sayon na sa din ikaw ng murumadlaw, masambunin baran mo. Tayan tuan. Na amuyad to, hindi ita, magkarunahan kita nunang na tanamut takwa. Law di Abu Darda. Na ni Abu Darda na jukot niya.
Imo sila pag-uma, mag-uma siya. Imo sila pag-business siya. Aula-aula na in-important kanya musim, magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, ang panilabiyas sila yan, وَمَنْ يَأْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Siusin himinan marayaw, pakita da kanya situ. Siusin himinan sininang mangi, pakita da kanya. Dahil nga sabab yan, ayaw na tulog pa sulong na hinang marayaw. Bisan na biya aton. So kita ni magbabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na, ingad to mga tuan. Kaya napusan, kabtangan si Mu'adh ibn Jabal. Ni Mu'adh ibn Jabal, hambuk na ng mga sahabat, nakaagad siya pahula Yaman. Naghatod si Risala, pihatod si Nabi. Dahil ang mga advice kanila si Rasul sallallahu alaihi wasallam, bashiru wala tuashiru. Yashiru wala tuashiru. Bashiru wala tunaffiru. Ito pinuto kanila. Puas yung original dera nila. Puunan yun. Hinangi kanila, ayaw pasigpitin mga tao. Ayaw pabugatin mga tao. Yassiru wala tuassiru. Ayaw pasusahin mga tao. Pakulangan niyo. Tama to, ha? Na, uning kabtangan niya, kita niya yung kaweta, sinabi kanila. Yunadi yawmal qiyamah. Aw manawag-tawag adlaw kiamat. Amin ngayon na dunya, ito na kita nukata, ni mga iwan marayaw. Inayisin mananawag-tawag. Aynal muttaqun. Hawli ng mga tao honorable patuhan. Bukun sila honorable na karan nila naggulay sila, ilang bukun sila honorable giunan sin tao. Aynal muttaqun. Kalu yung pamusin mga pialasuhan, manil muttaqun. Hisin pagyan muttaqun nun. Kana qawmin ittaqu syirka wal awsan. Yung muttaqun, yung mga tao mulia patuhan, amin dito sila dunya, way sila nagsakuto patuhan. Tani mga tuan. Way sila nagsumba barhala. Way sila nagtuhan hasin. Way sila nagtuhan nakawasa. Way sila nagtuhan pakayan. Wa akhlasu lillahi bil ibadah. Iran nagihilas sila patuhan. Nagtag-ipon. Wala sila nangihog silingkat sindunya ini
Sebab betaan sila sinjunjungan alaihi salatu wassalam, man arada al-akhirah hisusun magaya sin masangang si adlaw akhirat amo na susuhon na tunod. Sebab lubog sin taon dunya ini, unahan nila na yung Tuhan maglubo. Akhlasu, pera yung nilang pagtagipon nila patungan. Pinalingkat nila yung pagtagipon nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab tiyan po nila, kumawa sila singku bilang kuyag. Dahil nga Tuhan, bukong sila kumawa, kugilang kuyag ng tao. Biasin papatasin manu siya masa na to, ni kuma kuyag ng tao. Kuma koneksyon ng tao. Uno na koneksyon, misan na kuman patta, misan na kuman sayin, misan na kuman bagyo, misan na kuman uno na. Koneksyon pa Tuhan, lain sila ini, wala na nirog sindong niya. Sabab, nagkakakaran nila yung parmansin Tuhan, nagkakakaran nila, imbay ta sinjunjungan alaihi salatu wassalam. Man arada al-akhirah, hisusin magayasin masyanyang si adlaw akhirat. Sabab magsimpak na adlaw kana ashabul nari wa ashabul jannah. Tao nanalkaon, tao susukaw. Matampal na. Man arada al-akhirat, hisusin magayasin akhirat, harap niya pasuka, taraka, tinggalan niya ilun lingkat sindunya zinat al-hayat ad-dunya. Ayaw siya lumamod sin lingkat sindunya, pia lingkat cintao, ilang pia lingkat niya sa inlamuran niya lingkat kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Doon lingkat. Pagkatong ko palingkat original, ay ikaw ito palingkat lokal. Lingkat ukay-ukay. Kadtukaw palingkat kabayaan sin Allah ta'ala, bukon kaw rito halingkat kabayaan sin tao. Tayan mga to. Nah, amat timbay ta sin junjungan. Man arada al-akhirah, hisusin mamayasin masanyang siya adlaw akhirat, harap niya pasunga, bukon niya harap panalka. Ayaw siya manayog sin lingkat, pia lingkat sin tauriya dunya. Doon siya lingkat kabayaan sin Allah ta'ala. Taraka zinat al-hayat ad-dunya. Amo yan mga Tuhan. Na amo yan to, hindi ay takato tanyo. Sinallahu subhanahu wa ta'ala hayat niya. Amat hindi takato tanyo, sinjunjungan na to alaihi salatu wassalam, hadis niya. Amat hindi takato tanyo, sin mga sahabat, sin Rasul sallallahu sallam, hakabtangan nila. Na murah-murahan mga anak po na mo, mga kakasisin Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw na to kalupahan. Imano siya area dunya ini magtataob, dalam sin magtataob,
magtatao din magtatali sin kabayaan nila sa tiyo-tiyo in magtatali sin ubos na weta sin Allah subhanahu wa ta'ala doon sila haon na murah-murahan panghinduan na to bangman makatudyo kita ni minatay na to insyuara na to impito ang gautabaran na to mangarap tumaanlo pakabayaan sin Allah ta'ala ang panato madawhat in kuyag ben kaniya ang panato madawhat in rahmat ben kaniya ang panato madawhat in lingkat sin dunya sambil paadlaw akhirat hakabayaan niya nas'alullah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wal maqbulin fid dunya wal akhirah subhanaka allahumma bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilaik allahumma arhamna wa afina wa'fu anna wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim allahumma rabbana nas'aluka lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa rizqan wasi'a wa amalan tayyiban maqbula ya rabbal alamin اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته